Witam Was serdecznie. Dziękuję bardzo za przybycie i zaczynamy. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o superbohaterach i pytanie pierwsze, czy ktoś już zna superbohaterów Nauka to lubię? Kto już wie, o co chodzi? Ja mam na przykład na koszulce superbohatera. Czy ktoś wie, jak on się nazywa? Kopernik, dobra. Gdyby miał kaloryfer, może by lepiej było widać. A tak to taki jest zniekształcony trochę. Okej, dobra. Czy trzeba nosić pelerynę, żeby zostać superbohaterem? Ja uważam, że nie. Ale zanim o pelerynie i o superbohaterach, to chcę wam zadać kilka pytań. Powiedzcie mi, czy znacie tego gościa? Kto to jest? Spider-Man. A tą panią? Z Fantastycznej Czwórki. Ja myślałem, że to jest Wonder Woman. Nie? Widzicie, jak ja się słabo ogarniam w superbohaterach? Tego znam za to, na przykład. Co ich wszystkich łączy? Jak ja sobie zadałem kiedyś takie pytanie, bo superbohaterów jest naprawdę wielu. Niektórzy strzelają z nadgarstka pajęczyną, inni biegają w pelerynie z peleryną, jeszcze inni mają jakieś takie zbroje, ale ich wszystkich łączy jedna cecha wspólna. Oni wszyscy nas ratują z kłopotów, bardzo często z kłopotów, w które myśmy się sami wpakowali. I jak się zastanawiam, czy oni istnieją naprawdę, to sobie myślę tak, ci nie, ale ci już tak. To są inni superbohaterowie, a superbohaterowie dlatego, że też mają supermoce i też mają tą jedną wspólną cechę, a mianowicie ratują nas z kłopotów, w które myśmy się sami wpakowali. I dzisiaj chcę wam opowiedzieć o kilku superbohaterach, tych właśnie takich prawdziwych, tych, którzy naprawdę istnieli i tych, którzy byli naukowcami, albo innowatorami, albo odkrywcami i tak dalej, i tak dalej. O pierwszym już troszkę wspomniałem i to jest Mikołaj Kopernik. Zresztą przyszły rok, rok 2023 to będzie rok, to będzie rok poświęcony Mikołajowi Kopernikowi, dlatego, że jest okrągła rocznica jego urodzin i okrągła rocznica jego śmierci. Czego on dokonał? Był pierwszym astronomem, który obliczył, zaobserwował i spiął w jedną wspólną teorię to, że to Ziemia krąży wokół Słońca, a nie odwrotnie. Kopernik miał wiele różnych innych także zasług dla nauki, ale ta zasługa jest mu najbardziej pamiętana. I jak pada gdzieś nazwisko Kopernik, nie tylko w Polsce, ale za granicą, to prawie, że wszyscy wiedzą o tym, że mówi się, że on ruszył Ziemię, a zatrzymał Słońce. W tamtych czasach to była istna rewolucja, bo ludzie myśleli, że jest na odwrót. To było naprawdę duże coś i jego upór, jego dociekliwość, to były właśnie te jego supermoce. Ale tych superbohaterów mamy dużo więcej i jedną z takich superbohaterek była Maria Skłodowska-Curie. Ona była niesamowitą kobietą, dlatego że ona zdobyła 2 nagrody Nobla, jedną z chemii, jedną z fizyki, odkrywała i badała pierwiastki, nowe pierwiastki, w tym pierwiastki radioaktywne. Badała w czasach, w których w ogóle ta dziedzina nauki dopiero zaczynała raczkować, więc była naprawdę kimś niesamowitym, była osobą powszechnie znaną, powszechnie szanowaną. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że była taką naukową celebrytką, bo rzeczywiście gdziekolwiek pojechała, tam robiła furorę. I ją potrafiła bardzo dobrze wykorzystać, bo na przykład zbierała pieniądze nie tylko w Europie, ale także w Stanach Zjednoczonych na budowę instytutów medycznych, instytutów naukowych. Zresztą w Warszawie też powstał Instytut Radowy, który teraz się nazywa troszeczkę inaczej, ale do dzisiaj istnieje. Maria Skłodowska-Curie. A tego pana możecie nie znać, bo on w gruncie rzeczy nie pisał dla dzieci, pisał dla osób raczej dorosłych. To jest Lem. On nie był wprost naukowcem, ale był pisarzem, był futurologiem. Stanisław Lem przewidział wiele różnego rodzaju odkryć, technologii, które wtedy, kiedy on o nich pisał, wtedy, kiedy on przewidywał, w ogóle jeszcze nie istniały. I to jest ogromna sztuka, pisać o czymś, przewidywać coś, czego jeszcze w ogóle nie ma.
on to zrobił i między innymi internet, ale też czytniki, chmurę, sztuczną inteligencję. Polecam wszystkim, może ciut starszym, poczytanie Lema. No dobra, tego pana też możecie nie znać. On był astronomem, badał księżyc w czasach, w których nie było jeszcze fotografii, w związku z tym swoje wszelkie obserwacje rysował. On się nazywał Jan Heweliusz. On budował, odkrywał, konstruował teleskopy, narysował tak dokładną mapę Księżyca, że przez kilkaset lat wszyscy się nią posługiwali, bo przez kilkaset lat nikt nie narysował lepszej i dokładniejszej. Jan Heweliusz. Mieszkał zresztą w Gdańsku. Rudolf Weigel, kolejny superbohater z Akademii Superbohaterów, był biologiem, immunologiem, lekarzem, wynalazcą pierwszej na świecie szczepionki przeciwko tyfusowi. Niewiele osób wie, że w czasie I wojny światowej więcej osób zginęło z powodu tyfusu plamistego niż z powodu ran postrzałowych, niż w walce. Dzięki szczepionce, którą Weigel wtedy stworzył, w zasadzie dzisiaj o tyfusie w ogóle nie pamiętamy. O takiej chorobie się uczymy gdzieś tam w szkole, ale tej choroby już nie ma. I drugi do pary, do tej samej grupy, Hilary Koprowski, żył trochę później, ale też wymyślił szczepionkę, tym razem przeciwko wirusowi polio, przeciwko strasznej chorobie Heinego Medina, która dotykała, mówię specjalnie w czasie przeszłym, bo też już dzisiaj z nią nie mamy do czynienia, głównie dzieci. Tych dwóch panów to dla mnie superbohaterowie. I teraz nietypowa kobieta, Maria Czaplicka. Ona zajmowała się duchami, ale naukowo. Była antropologiem i podróżowała po Syberii. Jako pierwsza, nie tylko pierwsza kobieta, tylko w ogóle jako pierwsza osoba, jako pierwsza naukowiec zajmowała się naukowo wierzeniami ludów syberyjskich. W czasach, w których nie było szybkiej kolei, nie było samolotów, nie było pociągów, ona saniami albo konno, albo różnymi innymi sposobami podróżowała po Syberii i rzeczywiście badała ten kult duchów, badała szamanizm, pisała książki. Te książki wtedy, kiedy ona żyła, były niezwykle popularne i robiły prawdziwą furorę. Zdobyła doktorat za to, czym się zajmowała i to było bardzo, bardzo nietypowe. Nawet dzisiaj, gdybyśmy powiedzieli, że ktoś podróżuje po Syberii od wsi do wsi, uczy się, czy od plemienia do plemienia, dzisiaj wiadomo, są inne czasy, ale nawet dzisiaj, gdyby powiedzieć o kimś, że uczy się tych języków, bada kult duchów, bada szamanizm, to byśmy powiedzieli odważny człowiek. Bardzo nietypowe zajęcie. A teraz cofnijcie się 150 lat wstecz, czy prawie 150 lat wstecz i to dopiero robi prawdziwe wrażenie. Skoro już jesteśmy przy zimie, to tym razem przeskakujemy w troszeczkę inne zimne rejony, czyli północny i południowy biegun. I to jest pan, który ma na nazwisko Arctowski. Jego imieniem jest nazwana Polska Stacja Polarna Henryka Arctowskiego i on się zajmował lodowcami. Czy ktoś wie, jak się nazywa, jak mówimy o naukowcach, którzy się zajmują lodowcami? Glacjolog. Był glacjologiem. W zasadzie on stworzył tą dziedzinę. Przed nim nikt jakoś lodowcami się specjalnie nie interesował. Był też meteorologiem, był geografem, był jednym z pierwszych naukowców, którzy badali klimat na Ziemi. Jak dzisiaj w każdej szkole, przynajmniej teoretycznie, uczymy się o zmianach klimatu, to dobrze, gdybyśmy wiedzieli, że Polak Henryk Arctowski był jednym z pierwszych naukowców w ogóle na świecie, który zwracał uwagę na klimat, który badał klimat w różnych miejscach, próbował go zrozumieć, próbował zrozumieć zmiany tego klimatu. Był pierwszym przewodniczącym międzynarodowej takiej Unii Klimatycznej, stowarzyszenia naukowców zajmujących się klimatem. I badał go też w czasach, w których rzeczywiście nie było to standardowe. Podróżował po biegunach w czasach, w których nie miał do dyspozycji map GPS-owych. Jakby mu się coś stało, to nie przyleciałby po niego helikopter ani samolot. Był bardzo, bardzo odważnym człowiekiem.
Tak samo zresztą jak Ernest Malinowski, teraz się przenosimy znowu raczej w ciepłe rejony, może nie tak bardzo ciepłe, chociaż całkiem blisko równika, nie tak ciepłe, dlatego że bardzo wysoko w górach. Ernest Malinowski był inżynierem. Nie chcę zdradzać zbyt wiele, o tym możecie przeczytać w książce Akademia Superbohaterów. Tą książkę możecie zresztą kupić na stoisku Nauka to lubię, jak wyjdziecie od razu w lewo. W każdym razie, w którymś momencie swojego życia znalazł się w Ameryce Południowej i w kluczowym momencie postanowił osiedlić, zamieszkać w Peru. I w tym Peru jako inżynier budował drogi. Najpierw je tylko projektował, a później jak odkryto, że on jest niezwykle zdolnym człowiekiem, to nie tylko projektował, ale też budował, ale przede wszystkim budował bardzo wysokie mosty przez bardzo głębokie przełęcze. I to jest niesamowite, bo on wybudował, popatrzcie w jakich czasach on żył, przełom XIX i XX, no sama końcówka XIX wieku. W tamtych czasach wybudował najwyższą na świecie kolej. Normalnie jeżdżącą, normalnie działającą. 5000 metrów nad poziomem morza. I przez ten cały czas do 5 lat temu, czy 7 lat temu jakoś tak, to była najwyżej położona kolej na świecie. Dopiero 5 lat temu wybudowano kolej nieco wyżej. Setki mostów, tuneli, wiaduktów. Do dzisiaj jest bohaterem narodowym Peru. Politechnika w Peru, w Limie, w stolicy Peru, jest imieniem właśnie Malinowskiego. A w samym centrum miasta, widziałem, jest jego duży pomnik. Powinniśmy być rzeczywiście z niego dumni. Mam wrażenie, że większość z nas w ogóle nie wie, kim on był, a ogromna szkoda, bo jest to trochę smutne, że my nie wiemy, kim on był, a polecimy na drugi koniec świata i każde dziecko wie, kim był Malinowski. Okej, kogo tutaj jeszcze mamy? No dobra, było ciemno i jest jasno. Kto to może być? Łukasiewicz. A czego takiego dokonał Łukasiewicz? Lampę naftową. No dobra, to jest połowa sukcesu, bo do lampy naftowej trzeba nalać co? Nafty. To nie było tak, że była nafta, ale nie było lampy. To było tak, że nie było ani jednego, ani drugiego. On znalazł sposób na to, żeby produkować naftę, czyli taki płyn w wielkim skrócie, powiedzmy analogiczny do benzyny, z tą tylko różnicą, że on nie wybucha, a benzyna się tak bardzo gwałtownie, opary benzyny palą. I odkrył, że ta nafta, którą on stworzył, czy którą wynalazł, jak ją produkować, że ona potrzebuje specjalnej lampy, bo te lampy, które były wcześniej, one się do tego nie nadawały. Nafta dawała bardzo jasny płomień, więc dawała dużo światła i co niezwykle istotne, w przeciwieństwie do wszystkich innych źródeł światła, które były wcześniej, nafta nie kopciła, nie dawała czarnego dymu. I to było bardzo ważne, bo ten czarny dym gryzł w gardło, gryzł w nos, szczypał w oczy, no i przede wszystkim brudził na przykład ściany albo sufit. Nafta nie daje dymu. I to była prawdziwa rewolucja. On był chemikiem, takim trochę samoukiem, ale częściowo się uczył, później dopiero kontynuował swoją naukę i rzeczywiście wynalazł najpierw. Nauczył się wydobywać ropę naftową. Później nauczył się przerabiać tą ropę naftową i wtedy wynalazł naftę. A jak wynalazł naftę i odkrył, że ona się nie nadaje do tych lamp, które wtedy funkcjonowały, to jeszcze dodatkowo skonstruował lampę naftową. I teraz wyobraźcie sobie, cofnijcie się tych grubo ponad 100 lat temu i wyobraźcie sobie taką sytuację, że żyjemy w świecie, w którym w nocy, jeżeli chcemy, żeby było jasno, musimy stosować wiele różnego rodzaju lamp i nawet one dają taki lekki półmrok. Wyobraźcie sobie, że jak ktoś ciężko zachorował albo ktoś miał wypadek i trzeba go było nagle operować, to operacji nikt nie robił w nocy, bo nawet gdyby tego chorego otoczyć tymi lampami, które były przed Łukasiewiczem, to i tak chirurg, lekarz niewiele by widział w trakcie operacji, więc czekano z operacją
na kolejny dzień, aż będzie jasno. Łukasiewicz wynalazł lampę naftową, najpierw naftę, później lampę naftową i wyobraźcie sobie absolutną sensację. O tym pisały wszystkie gazety na całym świecie, że w pewnym momencie we Lwowie lekarze postanowili przeprowadzić operację w środku nocy, bo mieli jakiś pilny przypadek, było wiadomo, że pacjent nie przeżyje do rana i postanowili zrobić eksperyment. Z dzisiejszego naszego punktu widzenia brzmi to nieco śmiesznie, no bo przecież włączamy prąd i włączamy światło i jest jasno, niezależnie od tego, czy jest dzień, czy jest noc. Sale chirurgiczne tak naprawdę nie mają nawet okien, są jakoś tak szczelnie otoczone, żeby można tam było kontrolować jakość powietrza. Dzisiaj trudno sobie to wyobrazić, ale on żył w czasach, w których przeprowadzenie operacji w środku nocy było sensacją światową. Został dzięki tym technologiom bardzo bogatym człowiekiem i przez to, że miał dużo pieniędzy, bardzo dużo pieniędzy przeznaczał na cele społeczne. Budował szpitale, budował szkoły, budował drogi, dawał stypendia młodym ludziom zdolnym, więc naprawdę jest super bohaterem i jest dosyć znany. Moim zdaniem jednak część z nas wie, kim był Ignacy Łukasiewicz, w przeciwieństwie do innych osób, na przykład do Zofii Kielan-Jaworowskiej. Poznałem panią profesor Jaworowską wiele lat temu, ona zmarła nie tak dawno temu. Muszę wam powiedzieć, że robiła pyszne ciastka i zawsze jak zapraszała, to była herbatka i te ciastka. Pani profesor Jaworowska, Kielan-Jaworowska była paleontolożką, zajmowała się paleontologią, jeździła po całym świecie i odkrywała nowe gatunki, nieznane gatunki i ssaków, takich bardzo pierwotnych, i gadów, czyli dinozaurów, i jest na tyle zasłużoną osobą, że wiele z tych gatunków, które ona odkryła, w nazwie nosi jej imię albo jej nazwisko. Jest na przykład kielodont, jest na przykład Zofia Batar. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawa osoba. No dobra. I zmierzając ku końcowi, bo zaraz będą konkursy, tak jak obiecaliśmy. Jak ocalić ich od zapomnienia? Uważam, że warto o nich pamiętać i w Fundacji Nauka to Lubię, to jest scena Nauka to Lubię, staramy się robić wszystko, żeby ich od zapomnienia ocalić. I takim jedynym sposobem, jaki znajdujemy, jest mówić o nich, opowiadać o nich na przykład na festiwalach nauki, ale też powstała książka Akademia Superbohaterów, powstała też gra Akademia Superbohaterów i tu miałem jeszcze włosy, to jestem ja. Powstała i książka, i gra, opowiadamy o nich. Na stronie akademiasuperbohaterów.pl możecie znaleźć link do i audiobooka, i do wielu filmów o nich, i do gry mobilnej, na telefony komórkowe. Rok temu taka przygodówka powstała o Akademii Superbohaterów, trochę taka w klimacie Harry'ego Pottera, gdzie jest akademia, w której ci wszyscy superbohaterowie są nauczycielami i każdy z was może zostać superbohaterem, o ile zda odpowiednie egzaminy. Także zapraszam was przede wszystkim do zapoznania się z superbohaterami, z polskimi naukowcami. Zapraszam was też do odwiedzenia strony. Nie wiem, czy ten kod QR będzie do ściągnięcia z tej odległości. Jeżeli macie pytanie, jeżeli macie ochotę poznać superbohaterów, zapraszam też na stoisko Nauka to Lubię. Po wyjściu w lewo. Dobra. W zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o moją opowieść o superbohaterach. I teraz chciałem przeprowadzić konkurs. Natomiast więc zachęcam tych, którzy chcą wziąć udział w konkursie, do pozostania, a ja potrzebuję dokładnie 4 minut takich organizacyjnych. Nie wychodźcie, cierpliwości, za chwilę konkurs z nagrodami. Codzienność stawia przed nami wiele wyzwań. Z niepokojem patrzymy w przyszłość, zastanawiając się, jak żyć lepiej.
Naukowcy również zadają sobie to pytanie. Dzięki nauce znajdujemy odpowiedzi i nieustannie szukamy kolejnych rozwiązań. To ona czyni życie lepszym. Przekonaj się o tym na Śląskim Festiwalu Nauki Katowice. Od razu mówię, że konkurs nie będzie prosty, żeby nie było później łez i wzdechów. Ale słuchajcie, nie musicie tutaj stać. Ja mówię tylko, żebyście usiedli bliżej, bo ja wtedy was widzę. A tutaj są tak światła zrobione, że jak ktoś z tyłu siedzi, to ja nie do końca widzę, czy podnosi rękę, czy się przeciąga, bo śpi. Dlatego jak ktoś chce brać udział w konkursie, to siadajcie sobie spokojnie, tylko po prostu musicie usiąść bliżej. Dobra. Historia z konkursem będzie dosyć prosta. Konkurs będzie, konkurs z nagrodami, on się będzie opierał mniej więcej o taką samą mechanikę, jak gra superbohaterowie, gra karciana. Czyli innymi słowy, ja będę czytał dokonania kogoś i ten, kto wie, o kogo chodzi, podnosi rękę do góry. Ok? Ja postaram się zobaczyć tego pierwszego. Piotrze, czy ja mogę cię prosić o pomoc? Ty też będziesz i tak. I zrobimy tak. Każdy, kto odpowie dobrze, dostanie naklejkę. W porządku? Jeżeli ktoś będzie miał 3 naklejki, dostanie grę bądź książkę. W porządku? Jeżeli ktoś będzie miał poniżej 3 naklejek, dostanie plakat z superbohaterem. Ok? Jeżeli ktoś będzie chciał, ale się nie napraszam się, ale jak ktoś będzie chciał, bardzo mi będzie miło, jak będę mógł na plakacie zadedykować ten plakat dla tej osoby. W porządku? Dobra. To co? To lecimy z tym koksem? Okej, zaczynamy. Książka jest, żebyście nie myśleli, że nie ma. Organizuję konkurs. Książka jest, gry są. W takim razie zaczynamy. Czy chcecie, żebym zaczął od czegoś prostego czy trudnego? Proste? Dobra. No to w takim razie, okej. No mam na przykład, uwaga. Był lekarzem. Ej, no nie możecie jeszcze podnosić ręki, przecież połowa książki to są lekarze. Poczekajcie. Był lekarzem, wirusologiem, świetnie grał na pianinie, ale jest znany z tego, że opracował szczepionkę przeciwko wirusowi polio. Rudolf Weil.
Nie. Tutaj chyba. Hilary Koprowski. Super! Pierwsza naklejka. Hilary Koprowski. Był lekarzem, wirusologiem. Też świetnie grał na pianinie. Zanim zajął się nauką, komponował i koncertował. Opracował szczepionkę przeciwko wirusowi polio, ale miał także swój udział w odkryciu szczepionek przeciwko febrze i wściekliźnie. Okej. Skoro był lekarz, to w takim razie teraz niech będzie kto inny. Proszę. Bardzo lubił matematykę i to pomogło mu łamać niemieckie szyfry. Jestem pewien, ale Marcin Rejewski, coś takiego? Rejewski, ale nie Marcin, tylko Marek. Nie wiem. Trzeci? Nie. Marian. Moim zdaniem może być naklejka. Marian Rejewski bardzo lubił matematykę i to pomogło mu łamać niemieckie szyfry. Skonstruował bombę, ale nie taką, która wybucha, tylko taką, która liczy. Po wojnie nadal obowiązywała go tajemnica i wiele osób w ogóle nie wiedziało, że był wybitnym matematykiem i dzięki niemu wojna zakończyła się dużo, dużo szybciej. No dobra, to w takim razie może jakiś, chociażby tutaj. Wybudowaliśmy z bratem teleskop, małe obserwatorium astronomiczne, a nawet szybowiec. Kosmos zafascynował mnie, gdy przypadkiem sprzątając stary strych natrafiłem na książkę astronomii. Pytam o osobę, która wybudowała pojazd, który woził ludzi po powierzchni Księżyca. Zaraz, jak to było? Nie pamiętam. Kto stąd? Ktoś mówił z tyłu, ale się nie zgłosił. Naprawdę? A, tu usiądź bliżej. Czyli jak jeszcze raz mu tam było? Mieczysław Becker. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Naklejka się należy. Z Mieczysławem Beckerem to była taka historia, że on studiował w Polsce, ale jak zaczęła się II wojna światowa, to historia go przeczołgała przez najpierw Francję, później Wielką Brytanię, Kanadę, aż w końcu w Stanach. I on rzeczywiście opracował, on był inżynierem, zajmował się napędami, samochodami z napędami na 4 koła. I jak NASA ogłosiła program Apollo, to jednym z kluczowych elementów tego programu było pytanie, jak my po tym Księżycu się będziemy poruszali. Rozpisano przetarg i przyjęto oferty z kilkunastu firm na konstrukcję właśnie takiego łazika księżycowego. Ta konstrukcja, którą on wymyślił, wygrała przetarg, wygrała wszystkie testy i co ciekawe, bo ludzie na Księżycu lądowali kilka razy z rzędu, w zasadzie ten jego łazik księżycowy nie musiał być poprawiany, przebudowywany. Tak jak za pierwszym razem on go skonstruował, tak zgodnie z tym projektem w zasadzie do ostatniej misji lądowania, misji Apollo, po prostu im świetnie służył. I jest mnóstwo wywiadów z astronautami, którzy po Księżycu jeździli tym łazikiem i nie mogli się go nachwalić. Nawet są takie zdjęcia, których NASA niespecjalnie chciała pokazywać, jak oni jeżdżą i tak buksują w tym piachu księżycowym, bo podobno miał świetny moment obrotowy, więc naprawdę dało się robić wiraże i drifty. Także tak, Mieczysław Becker na Florydzie, na przylądku Canaveral jest duże Muzeum Technologii Kosmicznych i tam ten łazik stoi i tam jest też zdjęcie Beckera i jest opis jego dokonań i wszystko o nim pisze poza jedną rzeczą. Zgadnijcie jaką? Że jest z Polski, tak. Dobra, to może teraz czas na jakiegoś podróżnika. Uwaga. Był pierwszym Polakiem, który samotnie okrążył świat. W tej podróży odwiedził 6 kontynentów. Był autorem pierwszego naukowego opracowania dotyczącego Australii. Młoda dama ze słuchawkami chyba będzie miała drugą naklejkę. Paweł Strzelecki. Bardzo dobrze. I druga naklejka wędruje. Okej. No to jestem ciekaw, czy na przykład będziecie znali tego pana. Nie, ten za trudny. Moim zdaniem. Okej.
Gdy byłem dzieckiem, znalazłem książkę o matematyce. Postanowiłem zrozumieć zapisane w niej tajemnicze znaki i symbole. Pracę magisterską napisałem w ciągu 6 godzin. Rok później obroniłem swój doktorat. Chciałem pomóc w zakończeniu wojny i wraz z największymi naukowcami XX wieku skonstruowałem bombę jądrową. O kim mowa? Stanisław Ullmann. Ulam, super. Naklejka się należy. Dobra. To będzie trochę łatwiejsze, dlatego że o tej pani była mowa w czasie mojego poprzedniego wykładu. Jako pierwsza badałam kulturę duchów i szamanizmu na terenie Syberii. Treścią mojego życia były podróże, głównie na wschód. Wiedzą, którą tam zdobyłam, dzieliłam się podczas wykładów na wielu światowych uniwersytetach. Miałem wrażenie, że jeszcze ponownie pierwszy raz się zgłosiłaś. To jest ta Czarniecka? Coś takiego. Nie, Maria Czaplicka. Bardzo dobrze, Maria Czaplicka. To będzie może nieco z trudniejszych. To ja odkryłem witaminy i zrozumiałem, jak działają. Niektórzy twierdzą nawet, że moje odkrycia zapoczątkowały nową erę w medycynie i dały początek nauce o żywieniu. Kazimierz Funk. Super. I naklejka dla ciebie. Byłem geografem, meteorologiem, geofizykiem i glacjologiem. Mówię tak specjalnie, bo o tym panu była mowa. Autorem kilkuset publikacji naukowych. Henryk Arktowski. Bardzo dobrze. Henryk Arctowski. Okej. Mogę następny? Od mojego imienia i nazwiska pochodzą nazwy dziesiątków wymarłych zwierząt, między innymi kielodonta. Trochę już podpowiedziałem. Zofia Kielan-Jaworowska. Bardzo dobrze. Super. Odkryłem adrenalinę, czyli jeden z hormonów, który przygotowuje organizm do walki albo do ucieczki. Byłem jednym z pierwszych naukowców, którzy badali fale mózgowe i świadomość. Napoleon Cybulski. Bardzo dobrze. Słuchajcie, wy naprawdę świetnie znacie superbohaterów. Okej. Nie wiem, czy zacząć od prostszego. Dobra. Trochę. Byłem autorem wielu nowych metod stosowanych w wirusologii i bakteriologii. I uwaga, wynalazłem pierwszą na świecie szczepionkę przeciwko tyfusowi plamistemu. Rudolf Wigiel. Rudolf Weigel. Zgadza się. Należy ci się. To teraz może z serii prostszych. Wyprodukowałem naftę i skonstruowałem lampę naftową. Za dużo? 10 na raz. Piotr, no to w takim razie wybierz te 10 i zobaczymy. Proszę się podzielcie, bo jesteście akurat trójka. Dobra. To w takim razie wszystkie. A mamy tyle naklejek? Mamy. Mamy tyle naklejek. Dobra. Tylko czy my będziemy mieli, Piotr, tyle nagród? To jest to pytanie. Dobra, to ja tylko odpowiem. Wyprodukowałem naftę i skonstruowałem lampę naftową. Założyłem pierwszą na świecie kopalnię ropy naftowej i rafinerię. Byłem rewolucjonistą. W konspiracji walczyłem o niepodległość Polski. Z własnej kieszeni budowałem drogi, szpitale i domy pomocy społecznej. Ignacy Łukasiewicz, zgadza się. No dobra. Dobra. Czy wszyscy mają? Jeszcze nie. Proszę podejść tam dalej, bo akurat są 3 i tam za państwem. Czy mogę kolejne? Dobra. To będzie z serii może troszkę trudniejszych, ale wy się tak świetnie orientujecie w tych tematach, że chyba nie ma sensu, żeby wam zadawać proste pytania. Uwaga. Znalazłem sposób
na tworzenie idealnych kryształów krzemu. Umożliwiło to rozwój elektroniki. Wynalazłem bardzo odporny stop metali, który zrewolucjonizował kolej. Jan Czochralski. Nie, tam osoba była pierwsza. Tak? Tak. Dobra. Piotr, ty panuj nad mikrofonem. Ignacy Mościcki. Nie. Jan Czochralski. Brawo, Jan Czochralski. Dobra. Można? Dobra. Moim nazwiskiem nazwano 112 pierwiastek, krater na Księżycu, krater na Marsie i planetoidę. Napisałem Mikołaj traktat. Jeszcze nie skończyłem czytać. Mikołaj Kopernik, zgadza się. Tak, już nie... O, właśnie, kto ma 3 naklejki? Raz, 2, 3, 4. Dobra, okej, dobra. Napisałem ponad 40 książek, z których najważniejsze to Solaris, Cyberiada, Kongres Futurologiczny. Stanisław Lem. Bardzo dobrze. Trzecia. Byłem astronomem, konstruktorem instrumentów naukowych, matematykiem i bardzo dobrym browarnikiem, czyli robił piwo. To ja stworzyłem selenologię, czyli naukę o Księżycu. To ja pierwszy wykonałem dokładne mapy powierzchni Srebrnego Globu. Jan Heweliusz. Bardzo dobrze. Osoby, które mają 3 naklejki, to już się może niech nie zgłaszają, co? Mamy 6 osób. Z 3 już, tak? Tak. Super, to czekaj, zerknę ile mamy nagród. Starczy. 10. Starczy? Okej, dobra. Jeszcze 4 osoby. Byłem inżynierem drogowym i kolejowym, a także projektantem i budowniczym kilkuset mostów i tuneli. Zostałem bohaterem narodowym Peru, gdy wpadłem na pomysł, jak obronić port przed inwazją Hiszpanów. Ernest Malinowski. Super. Uwaga. Napisałem ponad 350 prac naukowych, zajmowałem się zoologią, fizjologią, anatomią i systematyką zwierząt. Jak mało kto opisałem życie w jeziorze Bajkał i wokół niego. Badałem także zwyczaje ludów syberyjskich. Opisałem setki nowych gatunków ryb, ssaków, płazów i gadów. Pokazałem, że Bajkał składa się z 2 basenów oddzielonych wałem położonym nie głębiej niż 60 metrów od powierzchni. To jest trudne. Benedykt Dybowski. Benedykt Dybowski. Super. Ty już chyba masz 7 tych naklejek. 4. Dobra. Mogę następne? Dobra, Stanisław Ulam już był. Może być kobieta. Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. W książce jest dużo kobiet. Uwaga. Podczas wojny pracowałam w warszawskim getcie, a po jej zakończeniu współtworzyłam Akademię Medyczną we Wrocławiu. Podczas I wojny światowej jako ochotniczka pracowałam w szpitalach polowych, a w Polsce w okresie międzywojennym zostałam specjalistką z zakresu chorób dziecięcych. Napisałam na ten temat kilkadziesiąt prac naukowych i książek. Maria Skłodowska-Curie. Nie. Teraz ty byłeś drugi. Ja to samo. Tam Piotrze dziewczynka? Sendrylowa. Sendlerowa? Nie. Tutaj panowie? Irena Samila. Nie.
Okej, to było trudne, przyznaję. Irena Sendlerowska? Wilhelma Sendler. Hanna Hirschfeldowa. Trudne nazwisko i bardzo, bardzo nieznana osoba. Okej, ale skoro chcecie, żebym teraz o kobietach, no gdzież ona jest? Tutaj, uwaga. Byłam pierwszą kobietą chirurgiem z królewskim dyplomem w Polsce i pewnie jedną z pierwszych na świecie. Na przełomie XVII i XVIII wieku prowadziłam zakład cyruliczny, praktykę chirurgiczną przy kopalni soli w Wieliczce. Magdalena Będzisławska. Bardzo dobrze. Dobra. Nie wiem, czy to nie będzie znowu za proste. Ale nie będzie za proste. Uwaga. W czasie wojny prowadziłam ciężarówki, które zawoziły aparaty rentgenowskie do szpitali polowych. Dzięki temu udało się uratować wielu rannych. A także zdobyłam 2 nagrody Nobla, jedną z fizyki, jedną z chemii. Maria Skłodowska-Curie. Maria Skłodowska-Curie, bardzo dobrze. Widzę, że emocje rosną, jak na meczu, nie przymierzając. Dobra, tego pana możecie znać z nazwiska, ale możecie nie wiedzieć, że on był naukowcem. Na wykładach, które prowadziłem na uniwersytecie, wykonywałem tyle eksperymentów, że przychodzili na nie nawet studenci z kierunków humanistycznych. To ja wpadłem na pomysł, jak pozyskać azot z powietrza. Uratowałem w ten sposób przemysł nawozów sztucznych i przyczyniłem się do rozwoju wielu gałęzi przemysłu. Ignacy Mościcki. A powiedziałem o tym, że możecie go znać, bo on jest raczej znany jako jeden z prezydentów okresu międzywojennego. Mościcki był bardzo zdolnym naukowcem. Okej, i powoli już zmierzamy do brzegu. To może ostatni teraz. Moim pierwszym wynalazkiem był licznik kilometrów przejechanych przez dorożkę. Dzisiaj takie urządzenie jest w każdej taksówce na świecie. To ja wybudowałem pierwszy okręt podwodny i był tak skuteczny, że na stałe wszedł do wyposażenia marynarki wojennej. To dzięki moim obliczeniom powstały pierwsze na świecie samoloty. Stefan Drzewiecki. Bardzo dobrze. No dobra, to teraz tak. Osoby z 3 bądź więcej naklejkami. Ręka do góry. Potargujemy się. Jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrze liczę? 6? Nie do końca. Dobra. Kochani, bardzo, bardzo wam dziękuję. Teraz tak. Podejdźcie wszyscy z naklejkami tutaj. Najpierw osoby z większą liczbą naklejek, uprzejmie proszę, a resztę was zapraszam na godzinę 14, czyli za 11 minut, na premierę filmu Kosmiczne przygody pewnej sondy. I od tej premiery rozpocznie się taki trochę blok kosmiczny na tej scenie, bo po premierze filmu będzie rozmowa z astronautami. Jeden astronauta będzie na ekranie, jeden będzie przyszły, mam nadzieję, będzie tutaj na miejscu. Dziękuję bardzo i zapraszam.